Hesukristo nga akong giampo. Daghang salamat sa kada adlaw, sa adlaw-adlaw, bag-ong adlaw. Nga daghang pagsulay, daghang panulay. Nga gustog matumba ko ugma, ikaw na'y bahala gabay. Daghang abot ko sa'yo, o pangandoy nga wa na abot. Akay plano nga mas makaayo, layo ra sa plano ko magpasa mo. Una-una na ako magubot, dughan na gani magahuot, lawas na gani magadaot. Magsakit man ang buot, tugon sa manay bateo na aka nga mo abot. Yeah, open niya ko pamilya, makabawi unta ko nila. O kung di man ko masigat, ako kami na para di namin mo hilang. Pasaylo ako sa akong mga kasalanan, o i-guide ko asang agyanan. Nung sabay angay na kong daganan, nung sa may angay ko pang dugangan. Nung sa pamay mga butang o di pa makayanan. Mga mahal sa kinabuhi, ilayo sa mga sakit, ilayo sa disgrasya o sa mga dautan. Kining tanan ako nanigiampo sa ngalan ni Jesus, nga among Ginoo sa amahan, ug sa amahan.